Ternyata kebiasaan mengorok itu bisa sembuh loh tanpa operasi. Hayo, siapa dari kalian yang suka mengorok? Atau mungkin pasangan kalian? Kebiasaan mengorok ini bisa mengganggu kualitas tidur, meningkatkan resiko sleep apnea, dan juga tentu mengganggu pasangan kalian saat tidur. Nah, solusinya apa sih? Ada treatment namanya Photonan Nightless. Photonan Nightless ini adalah laser metode yang non-invasif. Jadi dia bisa meningkatkan kualitas tidur, mengurangi resiko sleep apnea, dan juga tentunya tidak mengganggu pasangan kalian saat tidur. Jadi, buat kalian yang penasaran dengan treatment ini, silakan konsultasi ke Dr. Bell Clinic.